Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok pertama Sistem Digital 2 akan menjelaskan declog dengan menggunakan gerbang logika knowledge. Sebelum mulai menjelaskan, alangkah baiknya saya memperkenalkan dulu rekan-rekan setim saya. Yang pertama saya sendiri Fikri Okdoyana Nur, yang kedua Hafiz Bahri Misbaudin, dan yang ketiga Eriana Nur Aziz. Untuk mempersingkat waktu, mari saja kita mulai yang akan dibawakan oleh Eriana Nur Aziz. Silakan. Saya akan menjelaskan tentang declog dengan knowledge. Pada yang pertama inputannya 0, clocknya 0. Misalkan ini 0, ini 0. 0 dan 0, N 0 dinotkan jadi 1. 1 turun. Ini sama seperti yang di atas, 0, 1 dan 0, N jadi 0 dinotkan menjadi 1. Pada knowledge 1 dan 1 sama dengan no change. Jadi 0 dan hasilnya adalah 0, 0 karena sama, no change. Kemudian yang kedua D-nya 0, clocknya 1. D-nya masih 0, clocknya 1. 0 dan 1, N sama dengan 0 dinotkan jadi 1, 1 turun. Ini clocknya sama seperti di atas, 1 dan 1 hasilnya adalah 1 karena keduanya benar. Kemudian dinotkan jadi 0, 1 dan 0. Pada knowledge hasilnya adalah 1, 0, 1, 0. Kemudian yang ketiga D-nya 1, clocknya 0. D-nya 1, clocknya 0. D-nya 1, clocknya 0. 1, 0, gerbang N sama dengan 0 dinotkan menjadi 1, 1 turun. 1 turun, ini sama seperti di atas, 1, 0, 1, 0. Di gerbang N hasilnya 0 dinotkan jadi 1. 1 dan 1 no change. No change. No change. Jadi no change itu key dan key aksennya sama seperti output sebelumnya, sama seperti yang ini. Kemudian yang keempat 1, 1. D-nya 1, clocknya 1. 1 dan 1 gerbang N hasilnya adalah 1, dinotkan menjadi 0. 0 turun. Ini 1. 0 dan 1, 0, gerbang N dinotkan jadi 1. 0 dan 1, gerbang knowledge 01 hasilnya adalah 01. 01. Kemudian yang berikutnya tinggal menyamakan seperti yang di atas. Misalkan ini 00, 00, no change seperti yang di inputan sebelumnya. Terus 01, 01 sama 10, 10 no change karena hasilnya no change seperti yang ini. 10 no change sama seperti inputan sebelumnya. Terus 10, 10, 10 no change karena sama no change seperti inputan sebelumnya. Terus ini ada yang beda, misalkan ini 10, 01 no change seperti yang di atas. Kemudian 01, 01, 10. Kemudian yang inputan selanjutnya 00 yang no change berarti sama seperti yang di atas. Demikian penjelasan dari declog dengan menggunakan knowledge. Terima kasih. Oke, sudah deh gitu.